parti, mo fer enn rezime ki khotba Hozour ti fer vandredi dernie dan Baitus Salam a Toronto, Canada. E an deziem parti, nou pou fer enn bann larz extre de khotba ki Hozour ti fer lor Ramadan an 2004. Donk, vandredi dernie o Canada, apre Soura Fatiha, Hozour finn dir ki par lagras d'Allah, de Jalsa Salana, celui de l'Amérique et celui du Canada, ki finn ena lie an enn semenn d'interval, finn tre bien reisi. E kom dabitid, Hozour dir, mo abitie donn enn feedback apre le Jalsa, e se sa mem ki mo pe fer. Kan mo al dan Jalsa fizikman, Hozour dir, mo gagn lokazion zwenn le Jamaat direkteman, zwenn bann dimoun, konn plizier bann zafer, gagn bann informasion direk lor sertin size spesifik. E mo konn osi le nivo de Jamaat, e a se moman la, mo donn bann gid e bann instriksion a sa bann Jamaat la. E dan sa sans la, sa de Jalsa la finn bien benefik. E mo fer dwa ki bann manm di Jamaat osi tir maximum profi de sa bann vizit la. E apar sa, finn ena rankont avek diferan ot personalite de sa de pei la, e mo kapav dir ki bann kontak di Jamaat laba finn bien ogmante. Hozour dir finn koz lor le size de rekonesans a Allah. Answit, Hozour finn koz le size de rekonesans a Allah. Li dir ki sak Ahmadi partisipan de sa bann Jalsa la bizin montre zot rekonesans anver Allah. Nou bizin kone osi ki le vre obzektif di Jalsa, se ki bann dimoun bizin amenn enn sanzman pir dan zot. E sanzman pir la bizin pa tanporer, me bizin permanan. E pou sa, nou bizin kontigne fer bann zefor. Fodre pa oubliye ki dan le Sin Koran, dan sapit 14, verse 8, Allah Taala dir ki si zot montre rekonesans anver mwa, mo pou akord zot ankor plis de faver. Pli gran faver ki Allah finn fer lor enn Ahmadi, se ki li finn permet li aksepte limam de lepok ki finn vini kom enn gid pou lemond antie. Donk, sak Ahmadi bizin fer li enn devwar de konpran le size de gratitid, e lerla li pou gagn ankor plis faver, e fodre pa li vinn ingra, kar lerla li pou atir lakoler d'Allah lor li. Dir kan ou finn emigre, finn vinn dan sa pei de lwes la, Allah finn akord ou bann benefis modern osi. Boukou bann dimoun finansierman zot pli bien ki zot ti ete avan. Me sa bann dimoun la ki finn vini isi lor baz de persekision de zot lafwa, zot finn sers azil isi. E kan zot kondision finn ameliore, zot koumans kritik le Jamaat. A enn tel pwin ki zot koumans osi elwagne avek le Jamaat. Zami, le Jamaat pa pran kont sa kalite dimoun la. Zot elwagnman di Jamaat enn sort de benediksion pou le Jamaat. Sepandan, sak Ahmadi bizin rapel ki so rekonesans pou ena signifikasion, so rekonesans pou ena signifikasion si so lintansion e obzektif e de gagn plezir d'Allah, e li kree enn sanzman pir dan li an swivzan lexanp de Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hozour dir, mansione dan hadis ki le Sin Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid ki sak nwit avan li al dormi, li ti pe enimer, li ti pe kont bann faver ki Allah finn fer lor li okouran de lazourne. E li ti pe remersie Allah. Li ti pe fer adorasion Allah lanwit a enn tel pwin ki so lipie ti pe anfle. E kan finn demann li, "Me kifer ou met otan de difikilte lor li?" Li finn reponn, "Eski mo pa bizin rekonesan anver Allah pou tou so bann faver ki li finn fer lor mwa?" Donk, nou bizin swiv sa lexanp. Dayer, Allah mem finn dir le Sin Profet Muhammad sallam, dir a bann krwayan, si zot kontan Allah, be swiv mwa. Lerla Allah pou kontan zot e pou pardonn zot zot pese, e Allah li tre pardonan e li mizerikordie. Le sapit 3, verse 32. Se sa le semin pou gagn lamour d'Allah. Se sa semin la. E sa semin la fer ou gagn ankor plis de rekonpans. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti rekonesan selman pou bann faver mondenn, me li ti osi rekonesan a Allah pou so proteksion kont bann problem e difikilte. E anfin, dan tou bann zafer, li ti rekonesan a Allah. Se sa kalite lexanp la ki nou bizin swiv. A se moman la, Allah pou ogmant so bann benediksion lor nou. Donk, Allah, li dan nou faver mem sa. Allah dir, celui qui est reconnaissant est reconnaissant pour sa propre âme, mais celui qui est ingrat, assurément, Allah est indépendant et très généreux. Sapit 27, verset 37. Answit, Houzour dir ki rekonesans pa bizin avek ou labous selman, li bizin montre osi par bann aksion. Fodre ki sak parti de ou lekor exprim ou rekonesans. E la, Houzour dir, ki ete rekonesans? Ki ete gratitid? Gratitid, se ki enn dimoun bizin prosterne konpletman, avek tou son et devan Allah, devan tout imilite, li exprim so lamour pou Allah e fer zefor pou gagn Allah so lamour. E li afirme ki tou bann benediksion li depi Allah mem. E li fer louanz Allah, e li servi tou bann faver d'Allah kouma enn sours pou gagn Allah so plezir. Lerla Allah le Tout-Puissant anvway ankor boukou de benediksion lor bann ter vivan. Answit, Houzour dir, ena enn bann dimoun ekrir mwa, dir mwa, mo finn bien kontan avek le jalsa, sete enn gran jalsa, et cetera. Dir, me le jalsa kapav vinn enn experyans anrisisan si selman sak partisipan di jalsa vinn an avan avek enn pli gran determinasion e port plis atansion ver namaz, e vinn enn serviter obeisan d'Allah, e vinn lite pou li gagn ankor plis lamour d'Allah. Enn dimoun kapav fer enn lalis de bann sanzman ki li dezire aporte dan so lavi. E lerla li fer enn promes pou met an pratik sa bann sanzman la. Lerla li bizin fer enn lot lalis de bann vis, de bann fot ki li anvi elwagne. E lerla fer enn promes ferm pou elwagn sa bann febles la de so lavi. Sa bann zefor la bizin fer sinserman. Lerla li bizin osi fer louanz d'Allah e pa mal servi sa bann faver ki Allah fer lor li. E si Allah finn akord ou prosperite, be servi sa pou gagn proksimite d'Allah. Par lagras d'Allah, ena boukou bann manm di Jamaat de Lamerik a ki Allah finn donn ankor bann konfor. Allah finn donn zot bann konfor monden, e boukou dan zot depans zenerozman dan semin Allah. Ki Allah beni zot, zot bizin touzour mazinn bann faver Allah lor zot e montre zot rekonesans. Sakrifis finansie pa sifi, li bizin akonpagne de ladorasion d'Allah e gratitid. Vre gratitid vini avek ladorasion d'Allah. Dan Kanada, malgre ki bann dimoun pa bien ris, le nivo de zot sakrifis li ot. Azordi, ena enn gran bezwin pou os le nivo d'adorasion e rektifie sertenn febles de imoralite ki pou finn obzerve. Ke se swa pou bann Ahmadi an Amerik ouswa Kanada, ou ninport ki kote, zot vre gratitid pou vini kan zot fer enn gran transformasion dan zot. Sa pou arive selman kan zot met an pratik bann ansegnman di Koran e akonpli zot promes zot finn fer avek Hazrat Masih Maud alayhis salam an swivan bann kondision de baiat. Ki Allah fer ki sak Ahmadi atenn sa nivo de gratitid la. Amin. E mintnan nou fer khoutba, parti khoutba konsernan Ramzan. Houzour ti fer la khoutba la le 15 oktob 2004. Houzour ti finn resit verse 184 a 186 de Sourah Al-Baqarah, e so tradiksion li kouma swi. Allah dir, O bann ki krwar, nou finn fer loz obligatwar lor ou, parey kouma li ti obligatwar lor bann ki ti avan ou. E sa afin ki ou gagn le taqwa. Sa roza la, li pou kelke zour selman, donk bann ki malad, ki an vwayaz, zot bizin obzerv sa bann mem nonb de zour la ilteryerman. E bann ki ena kapasite, zot bizin donn a manze enn pov le fidya. E selwi ki fer enn soz opsionel, be li meyer pou limem. Donk, gard loza li meyer pou ou, mem si selman ou ti kone. Le mwa de Ramzan, se le mwa kot le Koran finn revele, e kom enn gid pou limanite. Se enn liv avek bann sign bien kler e bien distink. Donk, bann ki gagn sa mwa la, zot bizin obzerv le roza. E bann ki malad ou an vwayaz, zot pou bizin konplet sa dan bann lezot zour. Allah kontan fasilite pou ou e non pa difikilte. Li kontan ki ou konplet sa bann zour la e ou fer so louanz ki li finn gid ou. Answit, Houzour dir ki apartir de demin, si, inshallah taala, le Ramzan pe koumanse, sa mwa la, li amenn boukou bann benediksion pou bann dimoun ki mars lor semin Allah, so bann ansegnman. Me pou sa, shaitan, nou bann dimoun satanik, sa mwa la, li enn mwa de difikilte pou zot. Parski dan hadis finn dir ki shaitan atase dan sa mwa la. E parski bann krwayan fer plis zefor pou mars lor takwa dan sa mwa la, e zot esey sape avek bann atak de shaitan, e samem ki vinn enn difikilte pou shaitan. E shaitan atase vedir kan Allah so serviter, pou lakoz d'Allah, li pa pe fer bann kiksoz ki permet, e bann zafer ki defann, ki shaitan a tou moman esey tant li pou fer sa, ki kantite zefor li pou fer pou sape avek sa. Bann ki pena iman bien for, ki pena sa santiman de respe de Ramzan la, konpletman dan zot leker. Dan Ramzan osi zot sou lanpriz de shaitan mem. Dan Ramzan osi zot neglizan lor Allah so ibadat. Dan Ramzan osi zot esey izirp drwa de bann lezot e kouma gagn lokazion, zot fer li. Donk, Ramzan li enn mwa de benediksion pou bann dimoun ki sinserman fer ibadat Allah. Sa mwa la li enn mwa beni pou bann ki mars lor Allah so bann lansegnman, e zot fer bann zikr, zot fer bann neki ki Allah finn ordonn pou fer, e zot kit bann mal ki Allah finn ordone pou kite. Okontrer, bann zafer ki permet osi zot finn kit sa pou enn serten letan, parski Allah finn ordonn sa. Allah finn dir ki bann zafer ki bizin kite dan roza, ki bann zafer ki bizin kite dan roza pou ki ou progrese dan le takwa. La, Houzour dir koumsa, be ki ete le takwa? Le takwa, se ki ou sape avek bann pese. Fer zefor pou sape avek sa. E sape dan tel fason, kouma dir, ou pe kasiet deryer enn bouklie e ou pe pran refiz. Houzour dir, rapel bien ki roza, se pa ki ou kit manze, bwar pou kelke tan e ou vinn gran star de takwa. Non. Ansam avek roza, ena boukou bann mal ki ou bizin kite. E osi bizin fer ibadat Allah plis ki avan. Lerla ki ou pou gagn takwa e pou ena progre dan ou takwa. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir, e bann dimoun pa konn vre signifikasion de roza. Li dir enn pei kot enn dimoun pa finn ale e li pena okenn konesans, ki li pou kapav dir ou dan sitiasion sa pei? Dir roza, se pa zis ki ou res san manze, san bwar. Ou bizin konn, ou pou konn so bienfe avek lexperyans. Dan lanatir imenn, si ou manz mwins, otan mem pou ena pirifikasion de ou lam. E ou bann pouvwar de vizion spiritiel pou ogmante. Allah so dezir, se ki ou diminie enn plezir e ogmant enn lot. Touletan bann rozedar bizin rapel ki pa zis bizin res san manze, san bwar, me bizin kontigne fer Allah so zikr, afin ki ou latansion li plis ver Allah e ou kit bann zafer mondenn. Donk, roza vedir ki enn dimoun kit enn dipin ki benefik selman pou lekor, li gagn enn deziem dipin ki enn satisfaksion pou lam. E bann dimoun ki gard roza zis pou Allah, e pa gard sa kom enn tradision, me zot bizin fer Allah so louanz, fer Allah so tasbih, fer Allah so eloz, e mansionn Allah so grander. Finn dir ki roza li pou benefik pou ou kan ou diminie bann provizion fizik e ou ogmant bann provizion spiritiel. Pa galoup deryer bann zafer mondenn. Fode pa ki ou fer servi e lerla ou rekontigne ek ou bann zafer mondenn. Ou bizin koupe plis devan li, lerla roza pou sap ou avek shaitan e pou fer ou progrese dan takwa. Azordi, parey mo finn dir, ena boukou dimoun ki shaitan li an liberte mem. Ena boukou dimoun ki zot shaitan li an liberte mem. Parski zot pa fer zefor pou gagn takwa. Zot pa gagn okenn krint. Allah dir ki pou gagn sa stad de takwa la, pou ogmante dan neki e pou sape avek shaitan, sa training la, li pa pou enn long letan sa, ki ou bizin trakase. Kouma pou reste san manze, san bwar otan zour? Finn dir li pou kelke zour, mem dan enn an, dan 365 zour dan enn an, li zis pou 29 ou sa 30 zour. Otan sakrifis la ou bizin fer si ou anvi res proteze avek shaitan. E pa zis res proteze avek shaitan, me Allah dir osi ou gagn mo plezir e mo proksimite. Finn dir bann dimoun ki malad ou ki bizin vwayaze involonterman, me zot bizin kit sa roza la e konplet li pli tar. Sa solision la Allah finn done akoz zot pe fer zefor pou gard relasion avek mwa, akoz zot fer zefor pou gard relasion avek mwa, se pourkwa mo finn donn zot sa permision la, kan zot ena kontrint. Bann roza ki zot pa finn reysi garde, zot konplet li pandan lane. Allah dir, mo finn donn zot sa permision la, an gardan an vi sa difikilte dan lekel zot mem, dan lekel zot met zot dan mo proximite. Finn dir, parski tou sa bann aksion la, li akoz de mwa, se pourkwa, akoz samem, si zot malad ou an vwayaz, bann roza la, zot pa reste. Me si zot an bonn sitiasion finansier, zot bizin donn le fidya. Li enn neki e konplet zot bann roza dan lane. E bann ki malad, ou bann madam ki donn bwar, oubien bann madam ki ansint, pou sa bann dimoun la, dapre zot kapasite, zot bizin donn le fidya. Hazrat Masih alayhi salam ti reponn enn kestion, li finn dir ki fidya, li pou bann dimoun ki pena kapasite gard roza. Sinon, bann ki ena lasante, zot pou kapav pran fidya kom enn laport de sorti e pa gard roza. Sa mo ki Lemesi Promet salam finn servi la, li ve dir ki bann ki ena kapasite gard roza apre, si zot donn fidya, li enn neki. E bann ki pena kapasite pou zot roza ditou, se pou zot ki ena fidya. Ena diferan komantater ki finn donn plizier explikasion lor la, lor fidya. Lemesi Promet salam finn dir bann ki ena kapasite donn fidya, zot bizin done. Enn dimoun malad tanporerman osi. Answit, Lemesi Promet salam dir, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Li dir, enn fwa sa finn vinn dan mo leker, ki fer enn fidya. Kifer sa enn fwa finn vinn dan mo leker, kifer ena ki de fidya. Mo finn kone ki se pou gagn lakapasite, pou gagn lokazion gard roza. Se Allah mem ki donn lokazion e sak zafer, se avek Allah mem ki nou bizin demande. Si li anvi, li kapav donn kapasite a enn dimoun bien feb osi pou gard roza. Donk, fidya ve dir pou gagn kapasite. Dapre mwa, enn dimoun bizin fer dwa ki, O Allah, se a twa, se to mwa beni sa, e mo pe prive de sa, e ki kone si mo pou res vivan lane prosenn oubien non, ouswa si mo pou kapav ranplas sa bann roza la oubien non. E alor, kan ou fer sa kalite dwa la, e lerla mo sertin ki Allah pou donn enn tel dimoun kapasite pou li gard so roza. Finn dir bann malad tanporerman, si zot donn fidya, Allah donn zot lokazion. Bizin donn fidya e fer dwa osi. Answit, Lemesi Promet salam dir ki selwi ki gard roza dan lemwa de Ramzan, kan li malad oubien li an vwayaz, li pe dezobeir Allah. Allah finn dir klerman pa gard roza kan ou malad. Selwi ki malad bizin gard so roza kan li finn bien, e selwi ki an vwayaz bizin gard so roza kan so vwayaz finn termine. Bizin mars lor sa lord la, Allah la, parski ou gagn delivrans avek lagras d'Allah, e non pa par ou montre ou dibien. Allah pa finn dir si malad la tigit ou boukou. Allah pa finn dir si le vwayaz long oubien kourt. Lord la li zeneral e bizin swiv. Si dimoun ki malad la oubien an vwayaz pou gard roza, be li pe dezobeir Allah. Dan enn hadis, Hazrat Ibn Umar raziallahu anhu raporte ki enn fwa enn dimoun finn demann o Sin Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam apropo de roza pandan vwayaz dan lemwa de Ramzan. Lor la, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pa gard roza kan ou dan vwayaz pandan Ramzan. E la dimoun la finn dir, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be mo ena kapasite pou gard roza. E le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, ki eski twa to pli for oubien ki Allah? Eski twa ki pli for ou Allah? Allah finn donn lapermision dan mo ummat, bann ki malad ou ki an vwayaz pa gard roza. Eski enn dant zot ti pou kontan si zot finn donn kelke soz an sadka e sa dimoun la pe refiz pran sa e retourn li? Donk sa, se enn sadka depi Allah. Answit, Allah finn konsey nou ki le Koran li enn liv konplet, ki finn revele pandan sa mwa la. Raporte ki Hazrat Jibrail, a sak lane, otan Koran ki ti pe revele, li ti pe repet e reviz sa dan Ramzan. E avan lamor de Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, de fwa finn repet dan lemwa de Ramzan. Donk, finn dir ki ena enn gran gid ladan. Se pourkwa zot bizin lir le Sin Koran avek atansion dan lemwa de Ramzan, bizin lir li toulezour. E dan sa mwa la, donn pli boukou atansion o Koran, lir so tradiksion, e kot ou ena aranzman de dars laba, bizin ekout dars, parski ena bann zafer ki ou pa kone. E la zot pou gagn inpe plis de konpreansion. E pou ena plis de detay lor tou bann ransegnman, ou kapav fer sa vinn enn parti de ou lavi de toulezour. Answit, dan le deziem verse osi, finn mansione ki bizin gard lor zot bann vwayazer, bann malad, bizin gard lor zot e konplet li pli tar. Donk, finn dir, kan ou gard roza e lir le Sin Koran e fer ibadet, ou leker ilimine, ou gagn enn relasion avek Allah. Bann namaz, li pirifie ou lam. Dan sa bann zour la, donn boukou plis atansion a namaz, afin ki ou lam pirifie. E avek roza, ou leker ilimine, e ekleraz ou leker, vedir ki ou gagn enn relasion telman pros avek Allah, koumadir ou pe trouv li. Hazrat Abu Huraira, raziyallahu anhu, raporte ki Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir ki tou aksion ki enn dimoun fer, li pou limem, exsepte roza. Allah dir, roza, li pou mwa, e se momem ki pou donn so rekonpans. E roza, li enn bouklie. Si kelkenn roza parmi zot, zot bizin pa koz bann koze initil. Si kelkenn pe dir ou bann inzir, ou pe lager, an repons, ou bizin dir li ki mo roza. Serman lor sa er dan lekel ena lavi de Hazrat Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, loder ki sorti depi labous enn rozedar, li pli bon opre d'Allah ki le parfin de misk. Pou enn rozedar, ena de kontantman. Enn, kan li fer aftar, e deziem, kan li pou zwenn so met, setadir Allah, li pou kontan akoz de so roza. Azordi, bann zafer ki finn dir ladan, seki Allah dir ki roza li pou mwa. Travay ki ou fer pou lakoz Allah pa kapav mem ena zafer mondenn ladan. E travay ki ou fer akoz Allah, ou pou fer li pou ki bann dimoun, ou fer li. Travay ki ou fer akoz Allah, ou pa fer li pou ki bann dimoun flat ou. Okontrer, ou fer zefor pou ki sa neki la res kasiet. E kan ou pe kasiet, ou pe fer neki, Allah dir, mo vinn so rekonpans. Answit, finn dir ki roza li enn bouklie, li enn tel proteksion ki kan ou kasiet deryer sa, ou kapav sape avek bann atak de Shaitan. E li posib, kan ansam avek roza, ou fer Allah so ibadet, e ou pou sape avek bann mal e bann lager. Ziska ki si kelkenn pe dir ou bann juron osi, ou bizin pa ankoler, ou pa bizin violan, ou bizin dir ki mo gard roza. Si sak Ahmadi fer sa promes sa dan Ramzan, ki dan sak plas, dan sak lakaz, andeor, parmi bann kamarad, ou pou azir dapre sa, setadir ki ou pa pou reponn bann juron, e ou pa pou lager, mo panse ki lamwatie de bann lager dan nou sosiete, li pou fini. Donk, bann tel dimoun ki anvi gagn kontantman, le pli gran kontantman, se proksimite de ou Met, e akoz sa roza la. Sa osi li kler ki apre le roza, si sa aksion la pou kontigne, ou pou kontigne gagn Allah so proksimite, sinon li pou enn zafer tanporer. Allah pa finn dir ki ou gagn mo proksimite zis dan lemwa de Ramzan, answit fer seki ou anvi apre. Non. Bann neki ki ou finn fini adopte, fer sa vinn enn parti de ou lavi de toulezour. Hazrat Umar, Hazrat Ibn Umar, raziyallahu anhu, raporte ki Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, ena enn aksion kot rekonpans 10 fwa plis, e ena aksion kot gagn 700 fwa plis. E ena aksion ki zis Allah konn so rekonpans e personn lot. Selwi ki gagn Allah kan li pe fer so ibadet avek sinserite, li pa pe asosie personn avek li, pou li ena Jannat. E bann ki fer move aksion, li pou gagn pinision proporsionel. E selwi ki fer lintansion pou fer neki e pa reisi fer li, li pou gagn rekonpans parey kom selwi ki fer neki. E selwi ki finn fer neki, li pou gagn 10 rekonpans. E selwi ki finn depans de so dibien dan semin Allah, Allah pou ogmant so dibien par 700 fwa. E finn dir ki roza li enn tel aksion ki garde pou lakoz d'Allah, e so rekonpans zis Allah mem ki kone. Allah pou ogmant rekonpans la otan ki li anvi. Kan finn mansionn 700 fwa, finn dir ki plis ki sa osi kapav ena. Parski rozedar la kree enn sanzman dan li e esey gagn le plezir d'Allah. E kan li esey kontigne sa, ena alor ena enn seri de rekonpans ki kontigne ale. Hazrat Salman, raziyallahu anhu, raporte ki le dernie zour de sa bann zinport sa, sa nom finn dir, "O bann dimoun, ena enn mwa bien gran e beni ki pe anvi manifeste lor zot. Ena enn tel lanwit ladan ki meyer ki 1000 mwa, e Allah finn fer sa mwa la so bann roza obligatwar. E li finn fer namaz dan sa lanwit la bann nawafil. E enn tel mwa ki so premie parti, se lagras, le rahmat. So deziem parti, se le maghfirat, setadir le pardon. E so dernie parti, se le najat, delivrans de lanfer. E selwi ki finn pas laswaf dan roze la, ki Allah pou donn li bwar a tel pwin ki li pa pou gagn swaf mem ziska avan ki li rant dan Jannat." Isi, finn osi klarifie ki roza dan sa mwa la, li farz. Donk, pa serz bann pretex azordi. An deziem bezwin, pa zis res san manze, san bwar, me bizin fer plis ibadat, bizin fer ibadat dan lanwit. Se dan se moman la, nou pou vinn eritie de bann rekonpans, nou pou rant dan Jannat parey kouma Allah finn promet. Hazrat Salman, raziallahu anhu, raporte ki dan enn hadis ki fek mansione la avan la, dan lot hadis, finn azoute ki okour de sa mwa la, selwi ki fer enn aksion nafil, li koumsi ki finn fer enn aksion farz. E selwi ki finn fer farz, li koumadir kelkin ki, apar de Ramzan, li fer 70 farz. E le mwa de Ramzan, li enn mwa de pasians. E rekonpans pou pasians, se Jannat. Donk, pasians neseser. Kouma pou pran pasians? Kouma pou pran pasians? Ou gard roza, ou pran pasians lor manze, ou pran pasians lor bann dezir sexiel osi, ou fer pasians lor konportman avek bann dimoun, ou pran pasians kan lezot pe izer ou bann drwa, parski Allah finn done, nou pa bizin lager. Ladan ena lord pou ena sinpati pou bann dimoun. Donk, se a se moman la ki nou pou kapav tir profi de sa, e ou pa pou gagn bann barkat. E akoz de sa pasians la e sinpati la, ou res trankil kan dimoun pe fer dominer avek ou. Allah pou donn ou progre spiritiel, ki nou osi dir ki ou pou gagn provizion mondenn osi. Bann ki fer, ki travay pou lakoz d'Allah, Allah limem vinn so protekter. Hazrat Abu Masoud Ghafari, raziallahu anhu, rakonte ki apre ki le Ramzan finn koumanse, nou finn tann le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki si bann dimoun ti konn grander de Ramzan, Mohammad ti pou anvi ki le Ramzan dire tout long de lane. Lor la, enn dimoun de Banu Ghaza finn dir, "O Profet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, met nou okouran de bienfe de Ramzan." Profet Mohammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki sertennman kan le Ramzan koumanse, le Jannat li ouver pou tou le long de lane avek Ramzan. Donk, kan li premie zour de Ramzan, ena bann ti divan divinn ki pase sou le tronn d'Allah. Dan enn hadis, Hazrat Abu Huraira, raziallahu anhu, raporte ki Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir ki kan le premie nwit de Ramzan, Allah get so bann kreatir. Dir Allah, kan Allah anvway so regar lor enn so serviter, zame li pa pou donn li pinision. E Allah, toulezour, li donn de milie, de santenn de milie de bann dimoun delivrans de lanfer. Donk, kan li le 29em nwit de Ramzan, Allah pardonn bann dimoun parey kouma 28 dernie zour Ramzan. Azordi isi, le mo ki finn servi dan le hadis, se abad, setadir ki li, selwi ki ena enn obeisans total, selwi ki kourbe devan Allah, fer so ibadat. Finn dir, kan tel serviter la, li pou mwa, e mo pou anvlop li avek mo lamour, e la okenn lennmi pa pou kapav koz li okenn ditour. E Allah pou fer li vinn eritie de Jannat, ki Allah donn nou tous lokazion pou sa. Hazrat Anas bin Malik raporte, raziallahu anhu, raporte, mo finn tann Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir ki le Ramzan finn vini, bann laport de Jannat ouver, e bann laport de lanfer ferme. E atas bann shaytan avek lasenn. Destriksion lor sa dimoun ki finn gagn le Ramzan la, e la osi li pa gagn pardon. Si dan Ramzan osi li pa finn gagn le pardon, me kan eski li pou gagn pardon? Donk, avek sa, sa finn eklersi le premie hadis, ki malgre ki Allah finn kre tou bann provizion pou ki enn dimoun vinn enn serviter sinser d'Allah, si sa dimoun la pa tir profi de Ramzan, li pa fer Allah so ibadat, li pa swiv Allah so bann komannman, li pa fer neki, donk, finn dir, ou kapav zis gagn sagrin pou li. Okontrer, Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir destriksion pou sa kalite dimoun la, ki malgre tou provizion la, malgre tou faver Allah, so bann maler, li pa finn kapav gagn le pardon. Donk, pou prinsip de sa pardon la, nou bizin adopte haqooqullah e haqooqul ibad, setadir drwa d'Allah e drwa de bann serviter d'Allah. Ki Allah donn nou sa lokazion la. Nazar bin Sheban dir, mo finn dir Abu Salma bin Abdurrahman, dir nou enn tel zafer apropo de Ramzan, ki ou finn tann de ou papa, e ki li, li finn tann de Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Salma bin Abdurrahman finn dir ki mo papa finn dir mwa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Allah finn fer bann roza de Ramzan faraz lor twa. Donk, selwi ki avek iman, avek intansion pou gagn benediksion, li gard roza, li delivre de bann pese, koumadir so mama fek donn li nesans. Hazrat Abu Huraira raziyallahu anhu raporte ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki roza enn bouklie e li sov ou de lanfer. Ou koumsi proteze dan enn fortres, me deryer sa bouklie la, ziska kan ou pou res proteze? Dan lot hadis finn dir, ou pou res proteze tan ki ou pa angaze dan ribat, dan mansonz. Donk, dan Ramzan, pou gagn bann benediksion de Ramzan, kan ou kit sa bann mal ki paret tipti, me ki bien ankre, bien gran. Enn gran mal ki bann dimoun pa pran kont, se le mansonz. Si ou pe koz manti, ou pe kas sa bouklie la. Si ou pe fer ribat, ou pe koz bann dimoun, fer bann palab, sa osi li kas bouklie de roza. Donk, si ou gard roza avek tou bann kondision, donk, si ou gard roza avek tou bann kondision pou res enn bouklie, sinon, finn dir ki roza, li pou zis enn zafer ki ou res san manze, san bwar. Ki Allah donn nou lokazion pou gard roza avek tou so bann kondision. E ki nou gard roza sinserman pou Allah, pa pou montre dimoun, ki nou pa sir okenn pretex pou roza. E ki Allah donn nou lokazion pou fer nou bann lanwit vivan dan sa mwa la. E ki nou mars lor semin de neki de Ramzan. Sa dwa la osi nou bizin fer ki sa bann neki la, li pa bizin fini avek le Ramzan, me ki li res touletan enn parti de nou lavi de toulezour. Ki sakenn dant nou vinn parmi bann bienneme Allah. Touletan nou gagn so lamour, e ki Allah fer ki sa Ramzan la amenn enn viktwar extraordiner pou nou, pou le Jamaat. Amin. Khoutba Juma pou termine isi. Nou pe anonse ki, inshallah, bien probab, nou pe rant dan le gran mwa de Ramzan apartir de vandredi se swar. E osi, nou informe ki nou finn gagn enn hafiz, e ki osi enn kari ki finn vini de Rabwa, an la personn de Hafiz Kari Masroor Ahmad Saheb. Li pou diriz namaz Tarawi a Darussalam ki pou lir a 7h30. Nou fer enn apel ki le maximum bann manm swiv namaz Tarawi pou profit sa lokazion la pou ekout le Saint Coran an antie. E Hafiz Kari Ahmad Saheb, li pou diriz namaz Tarawi a 4h30.